Bunları havucu en ince doğrama yöntemi budur sevgili dostlar. Eğer havuçlarımızı ince doğrayacaksak bu şekilde yapabiliriz ancak. Sevgili dostlar, bugün size harika bir tavuklu pırasa yapacağım. Bilinmişin dışında. Evet, harika olacak. Emin olabilirsiniz. Siz de denerseniz harika, lezzetli bir yemek çıkarmış olursunuz. Şimdi bakın, şöyle mümkün olduğu kadar tavukları bu şekilde ince ve uzun doğruyorum bu şekilde. Öyle çok tavuğa da gerek yok. Bakın şöyle bir tane göğsüm var. Birkaç parça kenarlarından aldım. Bütün tavuktu. Şimdi şöyle ince olarak doğruyorum sevgili dostlar. Bu şekilde doğruyorum incecik. Siz de böyle doğrayarak gerçekten mükemmel bir pırasa yemeği yapabilirsiniz. Bilmiyorum, biz çok seviyoruz. İnşallah siz de çok seveceksiniz. En son yaptığım pırasa yemeği bunun gibi değildi. Farklıydı. Doyamadım be. Yiyecekler diye korktum. Evden gittim geldim yok. Vallahi o çok harikaydı. Bu da çok harika olacak. Ben her zaman için atam dedem usulü yemekleri seviyorum. Onun için pırasanın zaten besin değerini bilmeyen yok. Faydalarını bilmeyen yok. Ama bir de tavuk koyduğumuzda taçlandırıyoruz pırasayı. Bakın bu şekilde güzelce doğradım. Ve şimdi tavamıza koyacağım. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağımızı koyduk. Üzerine incecik kıydığımız şeylerimizi de koyduk. Tavuklarımızı. Bir de konuşabilsem çok şey konuşacağım sevgili dostlar. Pırasalarımızı doğramaya. Bakın aynı boyda kesiyorum. Şimdi de bunu şu şekilde ayıracağım ve şöyle bu şekilde doğrayacağım sevgili dostlar. Sevgili dostlar, bakın havuçlarımızı da şöyle mümkün olduğu kadar uzun doğrayıp bunları da jülyen doğrayacağım. Havuçlarımızı da jülyen doğrayacağım yani. Bunları havucu en ince doğrama yöntemi budur sevgili dostlar. Eğer havuçlarımızı ince doğrayacaksak bu şekilde yapabiliriz ancak. Bakın sevgili dostlar, şöyle birazcık bu sotelendi. Şimdi de havuçlarımızı koyuyoruz. Ve pırasalarımızı koyuyoruz. Ve pişmeye devam ediyor. Bakın sevgili dostlar, harika olacak. Ağzını kapatalım. Bu böyle pişirsin yavaş yavaş. Sevgili dostlar, bakın 2 tane biberimiz var. Bir kapya biberimiz, bir de yeşil biberimiz var. Aynı şeyi nasıl doğradıysak havuçla şeyi nasıl jülyen böyle ince doğradıysak biberlerimizi de o şekilde doğruyoruz. Hani biber olmasa da olur mu? Olur tabii ki, neden olmasın? Ya görsellik, lezzet,
Lezzet de çok önemli. Biber çok güzel lezzet veriyor. Yani yoksa şu kış gününe yani illa biber alıp da olmazsa olmaz demeyelim lütfen. Biber olmadan da olur. Neden olmasın? Çünkü herkes biber alamayabiliyor. Ya mutlaka şunun kilosu 15 lira olmuş yani. Nasıl alalım? Anne başka yerde kaç para biliyor musun? 50 lira. O kadar da değil. Vallahi gösteriyorlar. Tövbe tövbe. Evet. Sosyal medyada gördüm ben. Bilmiyorum ben o kadar Bakma biz ucuz alıyoruz kendi fiyat bünyemize araştırması göre. yapmadım. Ama kırmızı biberi 9 liradan aldım. Yeşil biberi 15 liradan aldım. Yani insana dokunuyor. Yalan mı söyleyeyim şimdi? Sevgili dostlar, bakın güzel güzel pişmeye devam ediyor. Yemeğimiz gayet güzel pişiyor. Şimdi de bakın biberlerimizi atıyoruz. Ve yine pişmeye devam ediyor sevgili dostlar. Güzelce ne pişsin, böyle pişmeye bırakalım. Ağzını kapatalım ve pişsin. Ara ara karıştıracağız. Sevgili dostlar şöyle birazcık da tuz ekleyip pişmesine devam edeceğiz. Harika bir pırasalı tavuklu pırasa kavurması oldu. Şimdi gerçekten mükemmel görünüyor. İnanın lezzeti de bir o kadar harika. Şöyle alayım. Yani her öğüne yenebilecek mükemmel bir Sevgili dostlar, çok harika bir yemeğimiz oldu bakın. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.